Hello bayapsong, lai thangnai salo buini hasteni Mumbai ni borok Baba Gurudev bai phaiwi malai phaikha. Tangwi malai phaikha, tamo wnglaikha, abono bo sukrubwi salainai. Phiya aboni swkang chwng sai malainai Baba Gurudev hinjaknai le sabo, tangwi bo Baba Gurudev hwnwi ringjakha. Kwbangma borokno sai manya tongo sabo Baba Gurudev. Baba Gurudev social media rogo bo belai kheno sinimung manwi tongo. Bini tongthai wngkha PS Sidai Mohanpur, Sibjoi Parani. Kok wngkha Gurudev bwsao bohokmwi khlaijaknai, swkal montro khlaijaknai, bohogo pathor tei kwbangma siniya nukya bemarrokno hamrwi mano hwnwi. Tei bo bini YouTube ni bisingtwi rugirok naiwi live video rok khlaiwi phunugwino tongo. A swkal mwtai hinma kokrokno kwbangma borokno poito chaya bo tongo, tei kwbangma borokno poito chanai bo tongo. Norok tamo wansok a swkal mwtai hinmarokno comment ni bisingtwi salaidi. Teibo Baba Gurudev saka, chwrairok drug rok chai tongmani, abono bo hamrwnani, deshno rokha khlainani hwnwi saka. कर सकता है। जो दिल में हम सोचे, उसी का चीज को हम कर सकता है। ड्रग्स का हो गया, जैसे ड्रग्स खाने वालों को भी उनका नशा मुक्त हो जाएगा अभी। जितना भी हो, अगर वो कुछ भी हो जाए, 1 महीना, हम सिर्फ 1 महीना गारंटी दे रहा हूँ। 1 महीना बोले तो हम उसको लगातार ड्रग्स का वो दवाई रोज खाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। हफ्ते में एक बार या 5 दिन में एक बार या तो 4 दिन में एक बार। मेरा भी एडवाइस यही है कि हम सभी देशवासियों को भी हम बचाना चाहता हूँ कि कई लोगों ने ये सब इसी के चक्कर में ज्यादा पड़ा हुआ है, ड्रग्स और कुछ नहीं है। Teibo Baba Gurudev saka, bwkha hamya wansoknai, buini bagwi hamya kha kanai, buini bagwi hamya nainai, abo bo pap khlai tongmani no kaisa kwlaio hwnwi. Joto video nai tongnai ebong joto dophani Tiprasa wngthok, khajani borok wngthok, jotono ang koio. Tangwi hingkha khe chwng chini wansukmungno se hamrina nango. Asol nangmani mul bokhri jinis hingkhe wansukmung. Ang agi English bai bo sao buini kokno, "Think before you speak and think before you say." Wansuk babiwi sadi, wansuk babiwi hwndi. Wansuk babiwi khlaidi. Aboni means hingkhe, that means abono no sao joto kisu borokni gyan wngkha wansukmung. Wansukmung kaham wansugwi jodi nwng tatal kok bo sana muchung glak, hamya samung bo tangna muchung glak, buini uporo bo yasi surwi bo kok sanani muchung glak. Wansukmung, o wansukmung bwkha tongtwi wansukmung kaisa je ang oro tongtwi wansugo phonan nogo thangwi ruwa tlangwi thangwi ang bum nok dalan bokhogwi tongwi hwnwi babwi tongkha. Kintu babikha sate sate no nwng pap ajikha. Hinkhe abo hai kheno Baba Gurudev ni mwng khwnaiwi Mumbai ni borok rok Baba Gurudev bai malaina bagwi phaikha. Tangwi malai phaikha hinkhe Baba Gurudev no 3 mas akorok Mumbai o twlangwi bini thani o je montro tontro rok swrwngnani kaham ni bagwi twi hwnwi saka. Phaidi bini khuktwino khwnawi nailai siwano. पहले बार सबसे सभी को नमस्कार और हैप्पी दीपावली, शुभ महाकाली। आज का डेट में महाकाली पूजा है, आज का रात में। तो जरा हम थोड़ा बहुत कुछ बोलने जा रहा हूँ कि मेरे यहाँ कुछ मेहमान आए हुए हैं। मेहमान बोले तो यहाँ का नहीं है, काफ़ी दूर से और काफ़ी लंबे सफ़र करके उन लोग तय करके आया है। यहाँ पे आए हुए उन लोगों को 4-5 दिन करीबन हो गया है। हम पूछ लेते हैं वो कौन है और कहाँ से आए हैं, उसका नाम क्या है। आप कौन है, आपका कहाँ से आए हो यहाँ पे और कैसे आना हुआ? मेरा नाम है सदानंद सिरके। थोड़ा मुंह पे सटा के बात करो। मेरा नाम है सदानंद सिरके। मैं महाराष्ट्र से, मुंबई से आया हूँ। महाराष्ट्र से, मुंबई से। अच्छा, यहाँ आने के बावजूद? हाँ, यहाँ पे आपका परेश गुरु जी का नाम सुना कि बहुत बीमारी थोड़ा मुंह में बात, हाँ, लगा के बात करो, थोड़ा सटा के बात। परेश बाबा का नाम सुना मुंबई में, तो इधर मैं इन लोगों को मिलने के लिए आया। अच्छा। हाँ, उनको परेश बहुत बीमारी पे वो इलाज करते हैं। तो इसके लिए हम लोग भी हमारा समस्या लेके उनके पास आया, तो समस्या का हल हो गया। थोड़ा जोर से बोलिए। हाँ, समस्या का हल हो गया। जो भी बीमारी था, वो निकल गया। अच्छा। जो काम बनना था, हाँ, आप भी आइए यहाँ पे, आप भी बैठिए यहाँ पे। वो बन गया। अच्छा, और आपका?